Hello everyone, tumi hingiri Gmail remove guriba se process tan tomare degangor. Prothome tomattun click gora poribo olode Gmail. Ei bere hoide Gmail age, siyot click guriba. Tar pore bam kona jibe hi hoide ekko three line age, siyot click guriba de ade, ei jemon ibe, siyot click guriba. Tar poredi toledi scroll guribi, ei nijedi ekko settings lega age, bego nijedi, ei ibe, ibere hoide settings age, ei siyot click guriba. Click gurinar pore tar pore dan kona jibe three line age, siyot click guriba de ai. Jemon ei ibere hoide three line, siyot click guriba. Tar pore manage account click guribi. Ibere hoide ade, ibere hoide manage account, siyot click guriba. Siyot click guranar pore Google name jiyot age, siyot click guriba. Tar pore mui olode purono 2030@gmail.com, ibe olode remove guribar sangor, siyot click gorongor. Tar pore toledi olode je more option lega age, ei more bot click guriba. Tar pore je remove lega age, ei sibet olode click guriba remove. Tar pore remove account, ei siyot click guriba de. Bes, oi gelo goi, remove account, tomar Gmail account already remove oi jabo goi.